Tikulandireni ku program yathu ya The Plan panopo pa Times. Dzina langa ndi Patrick Kankwatira. Mpulogalamu yathu ilero, mlendo wanga ndi mkulu wa nthambi ya boma ya National Planning Commission, NPC, amene ndi Dr Thomas Munthali. Pakati pa amayika zina la Chatagalala. Dr Munthali, ndakulandirani. Thanks so much, Patrick. Kodi middle name iyi mumalitchula kuti cha? Chatagalala. Chata. Chatagalala. Sosaziluma. Koma ndakulandirani mu program yathu. Zikomo kwambiri. Yeah, amene tili limodzi, programu iyi tikhazikika kwambiri pa za maloto athu a dziko lino. Mukudziwa kuti ku National Planning Commission ndi kunkhokwe kwake kophika nkhani imeneyi, maloto, Vision 2063. So nkhani zambiri zikhala kuzungulira pamenepo. Kuyambirira kwake, I think tiyambire pa ripoti imene mwatulutsa. Mwina tisanafike ku ripotiko, tikukamba za MIP 1, imene ndi implementation plan for the first 10 years. Kodi panali kufunikira kotani kuti muiduledule plan ya maloto athu a 2063? Funso labwino kwambiri, Patrick. Tonse tikudziwa kuti tikamati masomphenya amakhala ngati maloto. Ndino tikagwirizana kuti masomphenya athu, kaya ndi pabanja kaya ndi dziko, ndi akuti akuti, timafuna timazifunsana kuti kodi tiyakwaniritsa bwanji? Ifeyo ngati masomphenya a dziko, kuti tifuna tikhale ndi dziko lokhala ndi chuma chochuluka chokomera wina aliyense, kuti tizizidalira patokha. Funso linali loti tsopano kuti tifike kumeneko tiyenda bwanji? Ndeno tinagawa masomphenya amene wakuti akwanirise mu magawo okwana zaka 10 10. Ndi zaka 10 zoyambirira, kuchokera 2021 kufikira pa 2030, kunali kusono kuzifunsa kuti kodi tiyendike zikhomo pa ulendo umenewu, tiziyikire zikhomo ziwiri zoyambirira, kuti kamafika chaka cha 2030 ndi ziti zimene tikakwanirisa tizilimba mtima kuti tikukhala ngati tili kumasomphenya kuja, tikafika. Ndi ziwiri zomwe tinanena zoti choyambirira, ngati dziko tifuna titachoka m'mayiko osaukisisa dziko lapansi, kuti tikhale mwa amodzi amene alibe otukukirapo, muchizungu timati middle income economy, at least low middle income. Komanso Or not exactly middle. Not, yeah, not top. Low chifukwa middle. Ndikaulendo ndithu, komano umafunika kukhala realistic munthu, kuti uko kwatalika, koma at least polowerapo titayambirira 2030. Komanso chachiwiri chinachonena kuti mukudziwa kuti tili ndi zitukuko za dziko lonse lapansi zimene amati Sustainable Development Goals, zimene atsogoleri athu anagwirizana mu chaka cha 2015 kuti tizikwanirise. Izi zikhala zikutha mu chaka cha 2030. Ndiye tinena kuti atingotengeraponso mwayi kuti tikamapanga za ife ngati dziko kuti tifuna tifike pa low middle income, izinso izi tiye tizikwanirise zimene tinagwirizana Ma chifukwa SDGs, ma SDGs. Ndiye chinali chofunikira kwambiri. Komanso china chinali chofunikira nchoti kawirikawiri anthu amakhala kunena kuti 2063 ndikutali. Ena mwa ife kuzakhala kulibe. Ndizoona. Ndi mwina chomwe achitira dala atsogoleri ndi enawa chinali choti tisazagwire pakhosi ikamazafika to, chifukwa kuzakhala kulibe. Ndinena kuti ya, tiyeni tizigwirana pakhosi, muchizungu accountability. Ndiye tizigawe kuti 20, 10 years iyi at least alipowa sanganame kuti 2063 kuti ya, komatu inu pakati pa 10 pa munalipo, munapangapo chani? Nde MIP 1 muchidule chake timanena kuti mulitali ndi Malawi 2063 First 10 Year Implementation Plan. Nde chidule timangoti MIP 1. Nditodi. Ndiyeno posachedwa pamatulusa ripoti imene tikunenayi, imene ikukamba za 20, 2023-24, the current report. Yeah, correct. Mungayichite summarize bwanji? Zikuyenda bwanji? Mu ripoti imeneyi, mukayiwerenga, muona kuti tikusuntha ngati dziko, komano sitikusuntha monga momwe timayembekezera kuti nkumasuntha. Mu ripoti yathu yoyamba ya chaka cha 2022-23, pa magawo amene pa zomwe timayenera kuti tichite pa period ya 2021 up to 2023, pamapezeka kuti tinangopanga pa 100 zilizonse tinangopangapo 20. Kutanthauza kuti 20% yokha ya zomwe tinakwanirisa. Timayenera kuti tikhale kuti takwanisa zonsezo pomatha period imeneyi. Tikayang'ana 2023-24, tafika pa 44%, kutanthauza tapanga double. Ndichonyadirisa chifukwa ngati poyamba That is, pamenepo mukhale clear kwambiri chifukwa ndi ma figures. 44% yachani? 44% ya zomwe timayembekezera kuti tikwanirise ikamakwana pamapeto pa chaka cha 2024, 2023 2024 financial year, kuti ikamafika mu March end timafuna kuti tikhale Chaka chinocho. Chaka chinochi. Timafuna kuti tikwanirise zonse zimene tinayika mu ndondomeko ya MIP 1, chifukwa chomwe tinachita MIP 1 ndichonena kuti chaka chilichonse chili ndi zomwe tikuyenera kupanga. 2021 izi zikhale zitatu, 22 izi, izi. Ndiye timati okay, pa zomwe timayenera kupanga ikamafika apa, ndi zingati mwa izo zimene tapangapo? Ndiye zimene zozo tikupezeka kuti pa 100 zilizonse zomwe timayenera kupanga tapangapo 44. Up to 2024. Up to 2024. Koma mwina up to 2023 tinapangapo 20, kutanthauza So, kuti ndiye kuti tikuyenda. Komano timayenera kukhala pa 100. Tanthauza kuti pa zonse timafuna kuti timene timalize 100 pa period imeneyi, koma kutanthauza kuti 66 sitinapange. Kutanthauza kuti tikuyenda, komano mochedwa kwambiri. Kuyenda kuti kuyenda kwa mochedwa. Nati tikafika, koma titakalamba. Ndiye mukandifunsa kuti tachita summarize, ndinena kuti anthu fe tikupanga progress, koma muchizungu we can accelerate, we can do Speed. better. Speed ndimene ikutivuta kwambiri. We are so slow. Zinthu zoti kuchita, zina mwa izo sitinayambe nkomwe. So pano pamene popo tingokhala ngati kuti tikuchoka pang'ono koma tili pomwepo. Mukamanena molimba mtima kuti 44%, last time it was 20 chakuti of the dream, kwa munthu amene ali m'Malawi munomo, ndi akhoza kumachita struggle kuti anthu amene Ndi ziti amakamba zomwe chani? muli nazo. Mmene lili dziko linono, chilichonse chikuoneka akamakamba sizikuyenda. Mukamati kuti we have managed 44% ya zinthu zimene timayenera kuchita, how can you prove that in a time like this? Patrick, ndipangenso emphasize point yonena kuti tikukamba za zinthu zomwe zayamba. Zina zili, timati mchizungu, on track, zayamba koma zikuyenda bwino ndithu. Pali zina zayamba, zili off track, kuti malingana ndi period yomwe tinagwirizanayo sizinafike pa mlingo umenewo. Koma zambirizo sizinathe. Koma zambiri zimene tikuzionazo ndi zazikulu ndithu zoti zikati zikamalizika aliyense azakhala kuti komatu dziko la, I think, likusuntha. Mwachitsanzo, Ndiyeno eya, pamenepo. mukayang'ana nkhani ya misewu, tingolowa mwachitsanzo mu Lilongwe muja, muona kuti Lilongwe ndi fumbi lokhalokha. Misewu imene ija Fumbi in the sense that aphwasula pena Inde, pena paliponse. ndithu. Mukupeza magredala, mukupeza anthu pakugwirika ntchito. Ntchito imene ija imene okhala itatha, sinathe, koma ndiyolozeka. Mutha kumaona da, komatu panayambikadi ntchitoto apa, taonani pakuchitika chakuti chakuti. Mukatengera nkhani ya njanji, tinanena kuti kuchoka kujeni ku Nsanje kuja, Maka, yeah. Maka all the way, ntchito inayamba. By now imene akhala itatha. Ntchito yomwe mutha kuyiloza kuti ah, komatu khala ngati apo tayambatu apa, ah? Mukatengera ma irrigation systems, mupeza kuti ma irrigation schemes akuchitika ndithu. Kumpoto mwana mwina ku Mangochi muonanso mwina president akusegulira ma irrigation scheme ena ndiyena, koma ndi ochepa mwa amene timayembekezera kuti amene akukhala atathapo makwana pati Pano. pakali pano. Ndezi zitukukozo za madzi, za masukulu, za ma cancer center, zambirimbiri zikumaoneka kuti komatu icho komatu zimene sizinathe, koma mutha kuziloza. That's the speed that we're talking about. Now, imene ya 44% is doubling up over the past year. Correct. Ndi imene yoyo. Koma momwemonso mwachulamo za 4% imene ya munena kuti ya ma completed projects. Ndimafuna muchite illustrate or explain imeneyo chifano ndi imene yumapereka nkhawa kuti are you sure in 4 years we can move 4% and can we be proud of that? Yeah, no, ndizosakhala bwinodi chifukwa What exactly is the 4% about? 4% tikukamba za ma project amene atha, kuti sikuti adakali munjira ya amene watheratu. Mwachitsanzo, Mukamayang'ana kumalizisa kwa Phalombe Hospital, now timati John Chilembwe Hospital, imene ija inatha. Pali manyumba ama security houses, alipo angapo anatha. Ndi mukaphatikizira muona kuti it's just 4%. So Ndi imeneyi ndi 4% ya ma project amene akukhala atatha kuchoka pa 2021 kufika Kufika lero. 2024 March. 4%. 4%. Ndiye tili kutali. 4%, 44% kutha, plus ena amene ali on track kuti athadi, koma 4% ndi amene atha. Completed. Basi. Completely completed, woti mwachita tick. That's So why pano- tinena kuti nkhani ndiyoti tikusuntha, komano kusuntha kumene kuku kutha kutitengera nthawi yayitali. Ndi chifukwa chake, Patrick, mwina ino kuti you come to that, komano ndi chifukwa chake tikaona progress ya kupanga achieve middle income status ndimanena ija by 2030, ikutionesera kuti nangati ulendo tikuyenda moti kuyenderamo, tichedwa ndi another 15 years, kutanthauza kuti malo moti tikwanise mu 2030 kukhala low middle income economy, tizakhala middle income economy in 2045, ngati tikuyenda mayendedwe yake amenewo. Ndi chifukwa chake tikunena kuti acceleration kapena kuthamangisa ndithu zinthu kufunika kwambiri, and izizi sizitengera boma lokha. Ma key stakeholders onse kapena ma development partners azikhala kuyang'ana kuti kodi mu MIP 1 mumuli chani. Aliyense akamangobweretsa zake, ndekuti plan imene tinapanga ngati dziko kuti zimene zingatithangatire ifeyo kuti tikafike kumasomphenya ndi ziti, aliyense azilunjika pa zimenezo. So pano pamene popo ndi pamene mwabaya penipeni pamene pangabwere nkhawa zazikuluzikulu, kunena kuti tsopano ngati mukuyankhula inu amene Director General wa NPC, kuti zitengera kuti tikuchita ziti zogwirizana ndi malotowa kusiyana ndi kumangoponya zina zake outside the dream, kutanthauza kuti panopo funso lake lingakhalire kuti ngati maloto amene akuyamba pano, ifa maganizonso pena pake amakhala olakwika, omaganiza kuti maloto nakasisi Vision 2063 kuti ndi chinthu chakusogolo, pamene chinthu ichi kuti chikatheke ku 2063 chayamba panopo. So panopo practically, how seriously are we adhering ku dream way in a practical manner? For instance, ndikuyang'ana ngati tiyelekeze national budget. Budget ijayo imayenera kuti ikamatuluka panopo izikhala kuti ili aligned to the ndi MIP one. Ehe. So in that sense, can you illustrate in a practical way kuti that's the direction we are moving? Because if we are not, Point. then we have Good a point. problem. To be very fair, Patrick, if you look at the mwina previous budgets ngati 2021, 2022 ndi enawo, it was very difficult chifukwa choti timabwera from a background of timati ma exogenous shocks. So we are coming from COVID, ma cyclone, ndekuti mmati kuti sono before munthu usanaganize kuti umange nyumba ina, umayamba kuti yomwe ikupyayi tiye ndikonzekayi, chifukwa nanga akhala pati anthu? Ndi pamene paja mabajeti athu anali woti rehabilitation, masukulu agwa, misewu yawonongeka, anthu ali yungwayungwa, ndi kuti ma social protection, kuti anthu at least apeze moyo kaye, tiyambekeza moyo tisanakambe zinazo zazitukuko. Ndiye tinayimika ma project ambiri. That's why to a large extent that 4% makes some sense, not full sense, because we could have done better, number one. Number two, ndichonena kuti tikamakamba za kusogolo, pa masomphenya kumbali ya budget, muona kuti tikabwerano 2020, 2023, 24, to be very fair, government realized kuti I think ma productive sectors are very important. Anapanga allocate 40% of the budget kupita timati ku development budget, kuti tisamangodya, chifukwa kuti kawiri mu budget imakhala either development or consumption. Kumbuyo ku consumption imakhala yayikulu because tinakhala tikulekerera ma productive sectors for a long time. Ndiye timapezeka kuti ndalama zomwe tikufuna, muchizungu timati statutory obligations, zimakhala close to 90%: mulipire ma salary, ma interest amaloni kunja, mapenshoni. Mukachosa zonsezo kuyika pambali, kumangosala ka 10 kwacha pa 100 iliyonse, mangosala ndi 10 kwacha yoti mugulire mankhwala. Mupangire za ku sukulu, mumangire misewu, 10 kwacha yomweyo. Ndeno apa boma linazazindikira kuti tikapitiriza moyowu tizingokhalira kupempha ndi ngongole. Tiye ndiyambe kupanga chuma, kupanga support ma development sectors, the productive sectors. Ndatatenga 40% kuyika pambali. Chimene ifeyo nonso pano timakhala nacho chidwi ndichonena chakuti framework imene yapangidwayo ndi yabwino, koma funso nkumati kuti tikuyisatira? Eh? Chifukwa chimavuta ndichoti mumapezeka kuti mukuwatumizira anthu, tilekezeka ku education, kuti amangire ma school blocks and stuff, or akunsewu, or aku tourism. Nditi zizifunsa kuti kuda ku tourism aja ndalamazi apitisadi to invest in a road infrastructure that goes there or to marketing of tourism? Mumapezeka kuti nthawi zina ndalama zija zagwiritsidwa ntchito in workshops ndi zina zoterozo. Panafunika trip yopita ku Vienna and stuff like that. Nde pakufunikano Ministry of Finance ndiye natonsefe tizigwirizana kupanga kalondolondo kuti ndalama zija zikupitadi kumeneko. Ndikupasani chitsanzo, ngati chaka chathacho, a large chunk ya ndalama imene imayenera kukhala pa development budget, about 25, it was around 25% that time. Of the 40? Of the 40. Inapezeka kuti it's not spent by the time we are getting closer to the fiscal year end. Nde a Treasury paja, midway mmayenera kukhala ndi midterm review in Parliament, kuti by September ndalama zitu zili mwakuti kuti tipange Tichite reorganize realign bwanji. bwanji. Ndi zimachoka ku development kuja kupita ku consumption, kutanthauza kuti Kuona kuti sizinagwiritsidwe sizinagwire ntchito. Chifukwa chaka ndichi. Chaka ndichi chikutha. Ndiye kuti zilibe ntchito, in other words. You get the point. So what we are saying is no, tisamadikire towards that end. Kuyambirira Treasury ikhale ndi udindo from the word go. Ino aku minister akupasa ndalama ya development budget yakuti tili pati, 3 months quarter tili pati, 4 months, so that ikamabwera by the time tikumapanga review mu September, October ndi Parliament, tizikhala kuti awa tapanga kale hold accountable kuti yayi ino, I think next time, no, sitingakupaseni chifukwa with this type of leadership, I don't think mutithandiza. Give way, ena apange manage. So pano that's a very serious one, and it could be an eye opener, kutanthauza kuti ndalama zimene zimachitidwa reallocate pa mid-year review zija zimakhala zambiri za izo zimene Most munena development budget. So pano how do you explain kuti sizinagwiritsidwe ntchito? Good question, and that's why mukaona report yathu ya MIP 1, one of the key recommendations zomwe tikupanga encourage the highest office ndi including those that are responsible in Parliament for holding ma MDAs and statutory bodies together is to hold us more accountable, chifukwa nkhani yayikulu ndiyoti pali two things: either sizinadutsa chifukwa kuti anthu analibe capacity yopanga absorb. So mwapasa ndalama, anthu alibe capacity, so you need to sit down kuti what capacity do you need ahead of time. Mukuti mukupempha kuti muzathandizike development budget mwakuti iniyo ngati MDA, what capacity will you need ahead of time kuti tipangenso include mu budget capacity building ya inu for you to absorb? That's number one. Number two, call them, because sometimes they have the capacity but it's negligence. So you need to be able as the highest office plus aku Parliament to say kuti ah, inutu ngakhale muli nacho koma capacity muli nayo, so why did you have to take this long? That's where we have to be kept on each other's toes. As it is now, everybody is business as usual. Oh my God. It's So, like, no, so what? That is serious, Dr. Munhali. Kunena kuti mudziko ngati linolo limene we are craving for and desperate for development, we can afford and we are doing By that. the way, as you're saying that, Patrick, some of that money might come from development partners and it might returned. That's correct. Actually, I was You going to return get that to money. that. Kuti 25% of the 40% you say ndi athu. So, For now, yeah. So it's no, it's a combination because it depends kuti when my partners akakuthandizani, there's those that sometimes support you through the national budget. So when sometimes also Right. Yeah. So, ndimafuna kuti point imene ichidwe illustrate chifukwa ikuonetsa. Mavuto ena ake amene dziko lino tili nawo amene samayenera kukhalapo. Chifukwa ngati gulu la anthu limene lili limene silikwanisa kuchita absorb ndalama zimene apasidwa, ndalama zake zimene zosowa zimene sizimakwana, ndi zimene ndalama zomapasidwa ndi mwalephera kuzigwiritsa ntchito, and ma reasons mwapereka awiri. One could be capacity, which would probably be justified, but the other one, negligence, and that is happening in our time now, but nobody is being taken to account. Correct. So I think that's where the issue is. Kunena kuti there are some MDAs that are doing incredibly well. And I think maybe one of the things that we haven't done well as a nation is to be able to have a carrot and stick. Those that are doing well, as encouraged, incentivized. Openly rewarded. Whether it's promotion, whether it's just by way of non-monetary reward of some sort. Kuti tiziziwa kuti, Recognition. Exactly, Patrick, recognition. And those that are doing the opposite should be given sanctions that And are even clear. Taken out of the system. Absolutely. Dr. Mkhali. Absolutely, including we should not be tolerating kuti apo sanachite bwino ndi achoke ministry apite. Aha, recycling. Iyayi, inu ngati mwalephera, take them out. If Dr. Munthali is not performing at the National Planning Commission, don't take him to ESCOM. Don't No. take him, no. No. If he's failing there, what makes you think then he will do well there? Get him out of the system. So, Pano, very briefly, why do you think we do that? Because that's what we do, recycling people, repositioning them, transferring them around, and tolerating them. Because part of this non-performance and the negligence could very well be sabotage. Yeah, absolutely. No, yeah, it's actually some level of sabotage. It is. And And it's not sometimes sabotaging somebody, it's sabotaging the nation, the country. The nation is being held ransom by some individuals. As I said, there are certain people that are doing incredibly well. But they are feeling, so why should I do more when others are doing more or less the opposite and are getting away with it? You see, one of the things is when you look at some of the reasons, there are those, and I think, sorry to say this, Patrick, I think these human rights have been misunderstood quite a lot. And our laws have sometimes tended to be abused by others. Because just getting people to be moved or fired, they get injunctions. And those injunctions are more or less permanent. Then it stays, this person is messing things up, but nanga sanatenga injunction. Nde simungachose. Or even those that can be taken out, the bill that will accumulate for you taking that person out. To a payout. A payout. Imakhala kuti government is thinking twice. Kuti, sono ngati mmodzi ali chonchi. Ndi tikapanga precedent ndi aliyense ndikupanga. Ena azipangira dala kuti ine mundichose so that I get a, nanga simundichosa kuti ute. So sometimes the nation just has to make a decision to say, you know what we are losing out versus the payout, the loss is too much higher in the longer term than what we pay, and just save these people out. If it is proved, because you have to go by the rule of law, that indeed there's some negligence. And that's the other thing that I'm glad you asked that question, is we have, as a National Planning Commission, been engaging the Office of the President Cabinet. And it was really at the advisory of the Secretary of the President Cabinet. She has been very keen herself to say, look, how do we make sure that we have performance-based contracts for my PSs and directors in government? And I think she's on the spot because Muziyesera kumbali ya Oh, Chichewa. chabwino. Yeah, pepani. Ndekuti tikatengera kuti akuluakulu ambomawo, ma PS, ma director, azikhala ndi ma contract amene tiziziwa kuti kodi akakhala mu office zaka 3 ayina kuti apange chani. Ndicho linga choti tikamaona ulendowo akamayenda wa zaka 3zo, kunena kuti komatu malingana ndi momwe tinagwirizirana ino mukulephera. Sangapite ku court ndikukanena kuti ine fati yauza kuti komatu contract ndi and ma antitanena KPI kuti koma ngati contract tilibe, ndichovuta kuti mupite naye ku court mutifakanira kuti ine ndimapanga perform. Koma tsopano Dr. Mthali, I don't know what you are trying to say, kuti ngati contract mulibe, anthu are their own contract. Yes, maucheni maudindo aboma ma PS ndandana ma direct, I thought they serve on contract. No, not all of them are on contracts. Si onse. Imakhala kawirikawiri kalata, ino takulembani ntchito as PS for period yakuti yakuti, a letter of appointment. Koma contract yoti, okay, takulembani mu Ministry of Education, chomwe tikuyembekezera ino ndi choti muzapanga deliver 1 2 3 4. In this Mulibe. period, ah. Mulibe. So ndi chomwe tikunena kuti that system yomakhala ndi ma contract ndiyofunika kuipanga revamp, and munthu akamachita bwino azipasidwa reward kuti taona nitu and because chifukwa chonena kuti PS ndi head wa ministry, kutanthauza kuti iye ma KPIs ake aja kamayenda bwino, ndekutinso ministry ija ikuyenda bwino. Ndekuti pambuyo, chifukwa zinthu zija zikupanga tie in ndi zomwe mukuyembekezera ministry to deliver, muzimpanga reward kuti, ah, komatu ministry yakuti malingana ndi tinagwirizirana akuluakulu. Pakatipo panali process ku ministry, ku Office of the President Cabinet, ku department timati Performance Enforcement Department. Imayang'ana ma performance contracts. Ndiye mati kapanga ma performance contract ama ministry, it wasn't PS, it was ministerial. You agree on performance of the ministry. Entire thing. The entire thing. Ndi amati akayang'ana amatha kumapangano recommend kuti, ah, I think awachita bwino. Kumbuyoko kumakhala ma awards. Kumbuyoko. In some form. In some form. Koma pano patakhanga kuti tayimika, koma we are tinali wosangalala chifukwa a Office of the President Cabinet amene kuti afuna ayambisenso. Kwa ife ndichosangalatsa chifukwa ndanena patili kuti tikuchedwa, and kuchedwako simungadziwe pokhapokha munthu mukumufunsa kuti, kodi zomwe tinagwirizana izi muli pati? So pano that's very very interesting. Nthawi zonse ukamaonera mpira uli kumastandi kuja umakhala ndi nzeru kwambiri kumposa kochi. Chimene chikutidabwitsa ndi chonena kuti so you mean kuti in this dream of ours mulibe component yochita suggest kuti ma contract aende mwamtundu umenewu? Because here we are, 4% only imene completed. Are you surprised at all when you have this kind of laissez-faire attitude among people who know that they will not be taken to task anyway because this is the way things work? So how did the vision not include this component yonena kuti anthu, the implementers of the vision should be taken to be accountable in this way and that way? Mukawerenga vision is included. It is? It is included. So How we do we hold? Chomwe chikufunika panopa ndi implementation. That is why mwinanso ndinene pano kunena kuti kawirikawiri anthu amasokoneza kuti National Planning Commission, kodi vision ili pati? Kodi inu simukupanga implement bwinotu vision iyi? Ehe, ngati kuti Iye ndi amene tikuyenda kupanga implement. Ife sitimachita implement. Ife ngati ma experts a planning, chomwe tinachita ndi kuzungulira dziko, kufunsa Amalawi, ndi kufunsa ma key stakeholders, kodi dziko lathuli mufuna kuti tilowere kuti? And mu expertise yathu kuziyika zinthu zija limodzi, kupanga vision ya dziko, including kuti tizipangana hold accountable bwanji. Sono chosatira chake ndichoti amene ali ndi udindo opanga zimenezo tiziwafikira. Ndi chifukwa chake tili ndi mandate yachiwiri imene mchizungu amati implementation oversight, kutanthauza kuti maplaniwo tili nawo, koma mukuchita kalondolondo kuti akutheka? Ndi chifukwa chake ngakhale report imene timatulusa chaka ndi chaka imakhala yoti tiziuza dziko ndi adindo kuti komatu kuyenda kwathu ndikotere. Timakhala pano, pakali panopa tikupanga engage kwambiri, ndipo ndithokoze Office ya President Cabinet chifukwa cha Presidential Delivery Unit. Tikumagwira ntchito limodzi kumapanga engage pamene tikuona kuti sipaku yenda mofulumira. Ndikupasani chitsanzo chimene I think amati give credit where it is due. A president ataona kuti ma mining development agreements akuchedwa sakuyenda. kwambiri, over 2 years anthu kukokerana kokerana, kokerana, anangopanga instruct office yawo ya Presidential Delivery Unit kuti, no, ndifuna 2 weeks iyi kubwerayi izi zitheke, kaya mupanga chani, koma 2 weeks iyi make it happen. Within a short time ndikuti Attorney General tabwera napo, a Director General Commission tabwera napo, a Solicitor General, a Secretary of the Treasury, so that onse amene muli ndi kuthekera kupanga ma decisions mubwere pa tebulo nonse pompo. Tisanene kuti, "Ah, koma nkhani ndi ya Secretary to Treasury, achokapo, tidikire kaye next week." Iyayi, kaya ali komweko achite connect virtually. Decision within 2 weeks zinatheka. Ma mining development agreements anasayinidwa Friday awiri at once within 2 weeks. So chomwe ndikunena chonena Ndi awawa aujen Lancaster, Lancaster, ndi ujen Lotus. Lotus. It took Kuti 2 years. Zimene zija kuti zichitike, it had to take that. To take the Presidential Delivery Unit. Move in. If all we're doing is of implementation oversight, we said, look, if we want to be on the table, but we cannot convene this. Koma tsopano, Dr. Mutale, unfortunately we'll have to go round and round. Nkhani zili connected. If that's the way that we are going to move, because pakhala outcry nkhani za mining izi, kuti there's so much traction, there's just no movement. And lero I was surprised, I was reading kuti Friday kwasainidwa ma MTA amenewo Awiriwa. And people are celebrating. Now here you are telling me kuti zimene zozo kuti zichitike, it had to take the president to give an instruction. Correct. And atapereka instruction here, 2 weeks, It that happened. Thing happened. What that means is that it was possible all along for this thing to happen. Koma we have been told over and over again Ah, when there's kunena a kuti izizi sizikutheka, ndizofunika nthawi. It happened in 2 weeks because Two of weeks. an instruction. Correct. What kind of country are we talking? No. So I think to me, it shows that it comes back to the mindset change issue. We are still a people that are not ready to just do things unless we are seeing. Gunpoint. Yeah, exactly. And I think that's unfortunate mindset, because to me you should be enjoying what you are given a job on. If you come to my office, some of us enjoy what we do, Patrick. Koma sa And if all of us, not all, if a critical mass of us, tikati critical mass kanchiwene kuti anthu onse simungakhale nonse mudziko, simungakhale nonse kuti mukuchita zofanana. Komano ineyo I want you to try and make me understand kuti ma MTA wa alipereka forever and after an instruction by the president, everybody came together and it happened. These MTAs mmene amayenera kusainidwa, they were for whose benefit? The nation. So if people were failing to do what they were supposed to do, who are they serving? Good question. And They if are those they are people self-serving, I guess. Fine. So ngati anthu amene wawa because the fact that atapereka instructions zinthu zizatheka, you don't need any more proof of the fact that either there's sabotage or gross negligence. Correct. So what is going to happen to this mass of people? That's a question that I may not, it's beyond my paycheck to answer. But I think, in my opinion, that it is important kuti tizipangana hold accountable. And izi zangoonetseratu, it's a clear indication kuti accountability for tikamapangana hold accountable more, zinthu zitha kumatheka kwambiri. Koma ndi pempho langa kuti ma MDAs tisachite kudikira, chifukwa monga mukukambira, Patrick, time and again, tizikumbukira kuti ndi benefit ya ndani. Tinalowa mu ntchito zimene tinalowa chifukwa tinavomera kuti tifuna tipange save the nation. Ndengati tikupanga sabotage, amene akuchita suffer ndi ana athu, abale athu, including ourselves indirectly. Ngati tikuona kuti zikutikanika, why not just move out ndikupanga zina? But maybe that's something else. Ngati ili nkhani ya capacity, ndiyofunika kubwera on the open to say, look, inetu ndifuna ntapanga izizi. And you, aliyense, PS, head of institution and statutory corporation, amadziwa kuti kodi ndipite kwa ndani kuti ndikamudziwise chimene chikundikwanikisa kuti ndisunthe. Truth be told, of course ndalama tilibe zambiri ngati dziko. Ndakuwuzani kale kuti a lot of it ndi ma statutory obligations aja. Ndiyamikire kuti again, give credit when it's due. When the president noted kuti I think we're sitting on a huge debt, ngongole zathu zafika nkhosi, komanso mzungu timati fiscal space, kamalo kamene kuti kandalama kosala tikalipira zina zonsezo ndikakang'ono zedi, tikungokhalira kupempha, tikungokhalira kubwereka. Anaganiza kuti tipange, muchizungu amati ATM strategy. Now ATM strategy ija ili within the first 10 year implementation plan. MIP. MIP 1. Chifukwa chomwe a president and cabinet anachita isolate ndichoti ma productive sectors amene mwansanga kwambiri titachita focus, Imene ndi agriculture, tourism, tourism and ndi mining. mining. Zimene zingatithandize kuti tipeze chuma mwansanga kuti tithe kulipira ngongolezi, tipange increase fiscal space ija, kuti anthu ma MD akamadandaula kuti capacity tilibe, tiathandize capacity, chifukwa without that tilibe kotenga ndalama. I think that was very commendable. Of course tinapanga engage kuti tisangothera pa ATM, tikeponso M wina kuti ikhale ATMM. In other words, ATM squared. M wina ndi wa manufacturing, chifukwa ngati dziko. Tikapanda kuti tisinthe machitidwe achuma chathu, kumangodalira kuti tikalima nyemba zonse kutumiza kunja, tikatenga za migodi zonse ma minerals aja kunja, osapanga zinthu zomwe muno, kaya ndi steel, kaya ndi all these equipment. Pakali panopa ma minerals athu aja atha kutipangira add value kwambiri titamapanga process momwe. Ya. Kaya tifuna kupanga cement, kaya tifuna kupanga zinthu tizipangira momuno. Even za ku agriculture tikupangazo, tiye tizipanga process muno. Ndi emuyo ndofunikira kwambiri. That's why mu masomphenya a Malawi 2063 tili ndi nsanamira zitatu: agriculture, zamafakitale, komanso za mizinda. Zamafakitalezi ndi zimene zili pakatikati. Chosangalatsa ndichoti, again, give credit, a president ndi team analola kuti tibwezerese Malawi Development Corporation Holdings Limited. Yapangidwa register. Okay, koma tsopano MDC imeneyo yapangidwa register, koma sindikudziwa kuti ili patipati, mutiuza. Koma pamenepopo nkhani ya manufacturing mukunenayo, I agree, it is completely Very key. important and it is good kuti M inayo mwamuonjezera. Koma so chimene chikundidabwisa, based on your report yomweyo, manufacturing exports reduced Correct. when you take 2022 23 Correct. compared to 2023 24. Ndiye pamenepo ndiye zikuyenda bwanji? Tikubwerera mbuyo? Si manufacturing yokha, even mining nayo inapanga reduce. That is why tikukamba zoti how do we accelerate. Ndi chifukwa chake tikunena kuti tayamikire kuti, chifukwa munthu mukakhala kuti chinthu cha mtsogoleri wanena kuti ndikufuna kuti within the first 10 year implementation plan titapanga focus pa ichi ndi ichi, imapereka signal kwa wina aliyense komanso ma development partners ndi ma financiers kuti kodi tiathandize kwambiri m'malo ati. Chomwe tikunena kuti point ya manufacturing unenayo ndi chimodzi chimene chinatipangisanso kuti tikumane ndi a president, kuti iyi ngati tikuyisiya, already ikulowa pansi. Ndiye mukapanda kuyitchula, anthu akhala ndi signal yoti iyi is not important, leave it. Yet it is very central. Ndi chifukwa chake when he accepted, we are very excited, chifukwa tinena kuti sopano we are saying, how do we propel this up? And already zinthu zingapo zimene zikuchitika. You've seen the industrial parks. Industrial parks are a game changer, chifukwa if you go in countries like Togo, Benin, Ethiopia, anapanga develop within a short time chifukwa cha ma industrial parks, chifukwa choti anthu ambiri akunja amene afuna kupanga manufacture amati so tikayambe ujeni kumanga Infrastructure, infrastructure, tipeze ati apemphe atipangire misewu, atibwese magesi, madzi. Koma akabwera dera loti madzi mwayikira, magesi mwayikira, misewu mwayikira, zimashewo mwamangira, iwo angobwesa equipment, anthu amachita kuthamangira. Zimene ma industrial parks inamakasegulira president ku 55 iji is one of these initiatives. Then makamba za Malawi Development Corporation Holdings Limited. Chachikulu ndichonena choti, excuse me, tikamayang'ana ma industries, mukukumbukira pati mutali ma industries makata. Eh, ngati mm. Sitingakamba. Now panopa environment yathu ya Malawi, kuti muchite attract munthu woti azapange invest payekha is very hard. Interest rate high, inflation ikulowera uku. Kuti mupite mboma kuti akupasira, akuthamangise ofesi, uchoke Zomwezo ofesi, upite timakambazo. ofesi, za slow, to take so many days. So we said, no, let's have the Malawi Development Corporation Holdings Limited, kuti iyoyo izipanga partner aliyense amene akufuna. Timati muchizungu timapanga special purpose vehicles. Mukufuna kupanga kaya plant yoti izipanga ma fruit juices, kaya mufuna madzi, kaya mufuna muzipanga chani, ndi awo aziti ifetu za simufuna kupita magesi, ife tipanga ife, we process for you. Mufuna kupita nsewu, tikuthandizani ndife. Mukufuna ma paperwork a ma license, tithamanga ndife. Awo chomwe akubweretsa ndi ndalama. All we need from you ndi capitalization. Mukazapanga kuti ife tipanga kaya 50-50 kandi 40-60 share ownership, mukaona kuti ma profit aja yamba kupangika, ife ngati boma tipanga pull out. We'll let you keep We'll going. let you keep everything, but tifuna 40% yathu ichi, mashare athu aja tigulise kwa Malawi. So achina Patrick, achina Thomas ndani agule, so that now that company, special purpose vehicle ija, ikhale kuti Amalawi versus this partner. Ndiye kuti we still are winning, we are creating a cadre, tikamati inclusive wealth creation. Boma likupanga catalyze investments. At the same time, it's our own vehicle imene ikuchitira deal ndi Exactly. Creating, you create, you pull out, you create there, you pull out, by And the probably MDC yo ikhala ndi ability to understand time, the market, local market, the local environment. Ndi, yes, civil service yathu. Exactly, They will because know aziziwa how to navigate it. Wakunjayo akangoti kawiri, katatu, 2 3, tali kodi mmachedwa chonchi? Ndapita. Koma ife timaziwa kuti 2 days ndoti mwafulumira, chifukwa nthawi zonse imakhala 2 weeks kwa ife, ndikuti awo achita mwanchako. So that MDCHL is going to be another game changing institution. That is why tikupanga kalondolondo imwe uja kunena kuti aku Treasury munanena kuti 5 billion ikulowa uko, kuti yalowadi, kuti anthu ayambe ntchito yawo, chifukwa muchizungu timati we don't have luxury of time. Yeah, but unfortunately it looks like on the ground it is the exact opposite. Mmene munenera kachitidwe ka amamulumuzana amene, they have all the time in the world. Well, but at least this one is moving, because I know kuti they now even have an interim board that has been put in place. The MDC thing. The MDC thing. They've found some offices. Ndi chomwe kwasala ndichoti ayambe ma operations. Chomwe tikukamba china ndichoti azikhala ndi because they have to do, chizungu timati, bankable investment projects, zomwe mungachite market kuti tikufuna tipange special purpose vehicle based on this pre-feasibility study yoti chinthu chotheka ndithu. So At that's the what same point, nkhani ya MDC, on the other side, chifata tinakaliza ATM yo, the M is mining. And ana aliyense panopo akudziwa ujeni, nkhani zimene zimakambidwa zoti mining yo ndi game changer. Correct. Malawi kuno. Big one. Koma when you look at the pace that we are doing it and everything else, it's not. Ndiye ndizi zachitika za ma MDA awirizo. Koma mbali imeneyonso there is need for a regulatory authority that still doesn't exist today. Why? No, it does exist. Inapangidwa create Is it operational? Operational, yes and no, chifukwa choti they are yet to have to recruit for the board, because it has to have its own board ndi staff, so it stands alone as a regulatory authority. It's been created, but the recruitment process has taken longer. So what is happening is that the Ministry of Mining ikumakhala More involved. Temporarily is handling ma functions the mining regulatory authority. Koma that is already a dangerous thing because then the pace, you'll not get it. Yeah. Well, I think maybe the pace is something for just staffing capacity. I don't think kuti from that point chifukwa chachikulu ndichoti pace for the sake of kungochedwesa, koma chifukwa cha capacity ya Ministry of Mining ndiyo cheperako. Actually, nkhani imodzi imene timakamba ndiyonera kuti tikamapanga zoti President kuti ATM, now tikupanganso add M, tizifunsa kuti kodi nanga ku A uku tayikako capacity yokwanira? So pano pamene Taika capacity pamene yokwanira. tikuzichita self defeated because No. how can you tell me kuti capacity ya Ministry of Mining is inadequate, imene ndi ministry imodzi imene ili the major Yofunikira enabler? kwambiri. Okay, nkhani yayikulu, Patrick, ndiyo background where we're coming from. To be very fair, ndanena kuti framework ya budget yathu yapakali pano is well aligned. Yeah, it's on the right direction. Yes, the issue is, given the amount ya tindalama tomwe tili nato, that is a commendable effort. Nkhani yayikulu, do we follow through kuti kodi zomwe tapasa ku mining iyo zikugwiradi zomwe tinapasirazo? Ma priorities aku mining iyo ndi amene tinapasira ndalama akupangidwadi? Chimodzimodzi kandi ku tourism, kandi ku agriculture. Funsolo pati ndalama tochepa tomwe tapasato, chifukwa ndalama zonde tilibe as a nation, tivomereze. That is why tikufuna kuti ma areas amene tachite support kuti ayambe kutipangira ndalama zimene tikuzifunazo, yeah. And zimene zonse sizitheka ngati sitipanga strong partnership in the private sector. Ndi chifukwa chake ma institutions ngati MDC, mining company, ayenera kuti akhale forefront, bankable investment projects, court private sector, tipange special purpose vehicles, tiyambe kupanga run, tipeze ma revenue, taxes, forex and stuff like that. Ndi nkhani zovuta. Hearing you talk, pamakhala hope, eh? Mukamayankhula you create a lot of hope kuti zinthu And you should never lose hope. Yeah, I Malawians know. musataye Koma unfortunately mukapitano pa ground to look at the way things are being implemented, especially kuti tingonena panopo ngati the Ministry of Mining, for a long time there have been talk yapakamwa yonena kuti imeneyi ndiye njira yake. Panopo tili ndi niobium ku Kanyika uku, huge deposits, etc. Correct. Koma what has MDA yake inasainidwa kale imene. Ya niobium yo sikuziwa kuti zikuyenda bwanji, komano ministry umene ilili sikugwirizana ndi kufunikira kwa zochitika zakumeneko. So if we are able to tolerate that kind of movement, ndi pamene pamachosa hope kuti, are we people serious? Imeneyi ndi program ya The Plan panopo pa TTV. Mlendo wanga ndi Dr Thomas Munhali, Director General wa National Planning Commission. Tikukamba za Malawi 2063. Titenga break pang'ono, tibwereranso posachedwa apa kuti timalize. Takulandiraninso chigawo chathu chomaliza cha program imeneyi la The Plan, pamene mlendo wanga ndi Dr Thomas Munthali, Director General wa National Planning Commission. Dr, tisanachoke, mkumbukire kuyankha funso lonena kuti accountability timanena ya ma staff athu, civil service, kuti inuyo from the NPC perspective munapanga kale ma proposal amenewa oti pakhale performance based contracts. Correct. Sizinachitike. Vuto lili pati? Chikuyenera kuchitika ndi chani, ndi ndani? I think that one needs to be answered kuti tiziwe kuti going forward there is no way we can sit here and say kuti zinthu zimene zakhala zisakuchitika in 2 years zachitika in 2 weeks chifukwa choti panali chikwapu. I think we cannot live like that. So if there is already a proposal yonena kuti ma performance based contracts, because these performance based contracts will enable the employer to fire some of these people, by all means I want you to enlighten us on that one. Koma pamene tikupita kumapeto, mafuna tikambepo nkhani ya ma manifesto achipani. Tikupita ku nthawi ya chisankho chaka chamawa. The expectation yokhala ndi vision inali yonena kuti panopono ifeyo ngati dziko kumene tikufuna kulowera ndi kumeneku. Yeah. So zipani zimayenera kuti ma manifesto awo azikhala aligned to the vision. So come 2025, kampeni yayamba, chimene chiti chizichitika ndi chani, munjira yotani kuti no ma manifestowa azikhala kuti akuyankhula izizi? One, two, nanga manifesto imene ipezeke kuti ikuyankhula zake zosagwirizana ndi ichichi, chichitike nchani? Ndipo iniyo ngati NPC, mphamvu zanu ndi zotani zoonetsetsa kuti zinthu ziziyenda mwa mtundu umenewo? Chifukwa njira imeneyi ndiyokhayo imene ingazakwanise pang'ono kuchosa malonjezano aboza amene amakhala kuchitika ndi kampeni. Yeah. No, funso limene ndi yambemera manifesto li ndi lofunikira kwambiri. Chonyadilitsa chimene chinachitika ndi choti masomphenya atakhazikitsidwa mu 2021, a nyumba ya malamulo paokha anaganiza zoti bwanji tisinthe lamulo la Political Parties Act kuti aliyense akamabweretsa manifesto kuti akufuna kupikisana pa chisankho, kaya analembetsapo kale, kaya ndi wanyuwani, manifesto yake nangati akufuna apange nawo chisankho, aonetsetse kuti apereke manifesto imene ikulunjika pa masomphenya a dziko a nthawi imeneyo, kutanthauza kuti pa nthawi ino ndi Malawi 2063. Ndeno tionetsetse kuti bungwe la National Planning Commission, chifukwa ndi limene lili ngati custodian ya masomphenya amene, azipanga vet, aziyang'ana kuti tabweretsani ujeni ma manifesto anu. Ife tikuona ngati mukuperewera apa, apa ndi apo, chifukwa ndi zomwe mukukamba ndi zomwe masomphenya athu alili ndi zosiyana. Nkhani yayikulu inali yofunitsitsa kuti tilimbikitse anthu amene zipani kuti athandize anthu kuti azapanga chani kuti masomphenya awo akwaniritsidwe. Masomphenya athu. Athu a ifeyo ngati Amalawi, asabweretse awo, koma ifeyo ngati Amalawi tigwirizana kuti tifuna kuti ikamafika mulendo wa 2063 tikhale anthu achuma ndithu, choti aliyense chochuluka, komanso tizizidalira patokha, samakhalira kupemphapempha, kubwereka, iyayi. Ndi masomphenya anu muzatani kuzaulimi kandi zachani, zonse muzinena kuti tizatete, tizatete. Ndeno mwamwayi onse, muchizungu timati unanimous, agreed kuti yes. Ku parliament. Ku parliament. Kutanthauza kuti sizikutengeranso kuti ndi amene ali mboma pano kapena koma aliyense, including opposition. Ndi lamulo lija linasinthidwa. Kuchokera pamene paja, anthu akhala kubweretsa mamanifesto awo ku commission. Tachitapo vet, tapangapo clear mamanifesto, macommissioners athu angapo ayambika kale. Angapo amene ngati azipani zimene azipani amene zili mu parliament pakali pano, ambiri excuse nayo inena kuti komano tipite convention, chifukwa sitikudziwa kuti mtsogoleri amati abwereyo afuna kuti masomphenya ake mu mbali ya manifesto azakhale otani. Ndititha kupereka kuti apanga submit ku convention, kubera kuti mtsogoleri akuti yayi, koma ine inde, koma ndikuona ngati kuti tizachita emphasize kwambiri zakuti. Nde tingomenya ma convention iwa, tipange submit, which is very exciting. Komano funso limene mwasatizayo ndina kuti, okay, assuming kuti anthuwo sakuzasatira zomwe ananena mu manifesto muja, you see, zinthu ziwiri. One, ifeyo ngati a commission, udindo wathu ngati ndanena ndi implementation oversight. Ngati tagwirizana, tiyenera kuti tizikhala nawo pansi. Poyamba, musanapite kumene koko, tikugwirizana kuti no manifesto iliyonse imene ichite participate mu 2025 election ikhale yoti mwayichita vet and ili aligned. Exactly. Exactly, including ma presidential aspirants ya independent, kuti wina afuna kuyima independent without chipani, abwerese manifesto kuti iwe ngati independent presidential candidate ufuna uzatani ku masomphenya amalawi. Nawonso angapo abwerapo kale, ndikuti atapanganso vet. Ndeno akazakhala kuti alowa mboma, pazakhalano the commissioners ndi the leadership to sit down. Akuluakulu, munanena zakuti zakuti. Some of these needs practical solutions, chifukwa kuyankhula mu ma concepts, ma manifesto amakukhala ma concepts. Sono ifeyo ngati dziko sopano, as a nation, a public body chimene chiyenera kuthandiza dziko kupanga practical solutions, tiye ndikhale pansi kuti izizi tizilowesa bwanji mu first 10 implementation plan ija. Ndi chifukwa chake mu 2025 tinapanga in such a design kuti ma 10 year framework aja azipanga go beyond a political party regime, kuti tikasapange 10 simafuna panga ma 5 year plans, kwa 5 year ndetsikanga tikusatira chipani chimene chakhalapocho. Ndeneka 10 year kuti no pa mid term review, tikamachita review, tinena kuti inu takusankhani, ndiye tikupanga review, anthu akusankhani because akunena kuti munabweretsa mfundo yakuti, yakuti ndi yakuti. So we want to include solutions around fundo iyi in this review period. Already on what is there, tingowonjezerapo zomwe anthu anena kuti ife takupasani vote of confidence chifukwa munatchulanso ABC. Okay, now afterwards tizichita track because it's now part of MIP 1. Nanga sitazilowesa MIP 1? Ndi tizichita track kuti mu MIP 1 munalowa chakuti, including zomwe munanena izi zalowa umu. How are we performing? Anthu afuna kudziwa, ndi tizipanga ziti. Now two, assuming sakufuna kusatira zimene analonjeza, That's the question. There's a self defeating region mechanism. Yes, because come end of the election period, people have got a vote. They'll vote you out. But two, Patrick, tikumbukirenso kuti anthu kuno masiku ano anasekuka m'maso kwambiri. Look at what is happening in Kenya. Gen Z was simply at the back kuti the President Ruto had promised kuti ifeyo za ma taxes tizakweza, mukazati muzazilowesa mboma, taxes will be like this. Anangolowa, tax yakuti takweza, yakuti akuti ah, ah, akulu, munatilonjezatu. The country is becoming ungovernable. We don't want that repeat ku Malawi. Tikalonjeza, tiye tipange, because if you don't, consequences are there. Are there. And they are Everybody's- dire. And they're dire. So you better, when you're putting manifesto, put what you realistically are going to deliver, because the Gen Z of this time yasiyana ndi aife ya nthawi imeneyi, because there was no information flow then, chani, sanali uchangamuka ngati pano. Pano, Patrick, anthu anachenjera, nditha kusiyira pene. Pali national youth policy imene yakhazikitsidwa, and mumayikamba maripoti mwanumu. Yathandizira bwanji imene ijayo kuti kwatenga achinyamata kwayika pa level ina in terms of politics participation and leadership, other than what the youth have been like mbuyo mu nkhani zimene zizi zandale, kuti ndi anthu omakaucha zinthu ndi zina zoterozo, kupita ku mademo? Yes, no, I think national youth policy yapanopayi ndi yabwino kwambiri, chifukwa yabwera pa nthawi imene tangokhazikitsa masomphenya komanso first 10 implementation plan. Ndi timaonesesa kuti because tinapanga nawo work closely kwambiri a Ministry of Youth komanso a National Youth Council of Malawi. Ndiye mukaona, muona kuti language ndi ma interventions amene ali mene muja ndi amenenso ali mmasomphenya. Nkhani yayikulu ndiyoti kuti ma youth, how can they actively take part in implementing the vision? That's why even part of it muli National Youth Service, cholinga choti achinyamata, how can we make them responsible citizens in whatever localities they come from? Are you satisfied with the way the National Youth Service Not quite. Not quite. I think there's more that can happen. Two things that I can already mention. One is the fact that we, in terms of the structuring, timayenera kuti, which is still ongoing, I think there's an kukambirana kuti kukhalepo. Chomwe timanena kuti ngati National Youth Service timafuna kuti isangokhala ngati mumachitira NEEF, kuti angowapasa ngongole basi and then off they go and no. Because the National Youth Service, the spirit was anthu akhale responsible as youth in their own localities. So for example, akamapanga run cooperatives, kaya kupanga za uchi, kaya kupanga za zosemasema kandi chani, azikhala put aside some resources kuti azithandizira ma communities awo. So kupanga ndi mabridge, kupangira kuti misewu ilambulidwe, ka dispensary kagumuka pina pake. So there should be a fund of them feeling responsible citizens. Ndicho kuti government isamangokhala the only ones kuti kwache kuti boma kwache, iwonso azipanga take part kuti ayi, muchimusadikire boma, ambulance pavuta matayala pa ambulance apa chipata chathu, let's use the resources that we have as part of that component. Zimene zikulipo kuna kulikonse kumene zayamba kuchitika? Like Malawi panopa so far? No, Malawi we haven't. That's what we're saying kuti we want to make sure that that component is built in. Koma Kuti it has been launched for Yeah, quite it's some launched, time. koma there's always room for improvement. That's why tinapanga kuti, I mean, the Minister of Youth and National Youth Council are actually keen to make sure that we move in that direction. Two, we want to make sure kuti the National Youth Service program should not just be a government program. Key partners, private sector, development partners should come in to support it, because it is a game-changing intervention in the localities, whether it's afforestation programs, whether it is about just community developments and stuff like that, because the resource envelope for government is not enough. So kuti asile aboma kuti tipanga National Youth Service izioneka ngati ikulephera. Nthawi yathu yatithera. Ndali ndi funso la maprogram ngati amene tikupitirira mapangabe ngati AIP ndi zina zotero. Zimene zikugwirizana bwanji ndi masomphenyawa? Koma I think nthawi sitilola. Malizani ndi funso limene ndinanena lija kuti we have established here in this program that pali vuto lina lake la implementation limene mbali ina ndi sabotage, mbali ina ndi gross incompetence and negligence, and one of the root causes ndiyotiyo kuti anthu alibe ma contract, performance based contracts, zimene zinachitidwa kale propose by the NPC, and I'm very sure mu ma ujeni public sector reform ujeni sizikuchitika. Ndiye then what? I think, to be very fair, the Secretary of the President Cabinet is on top of it. I think the delays is because mukamapanga those kind of interventions, zimafunika proper consultations, including azathu a legal, the legal Minister of Justice and Attorney General. Chifukwa choti when you're coming up with those frameworks, any change that you make and you have some loopholes, people will still find a way of Flouting So it. I think the issue was to make sure that they're tightened up. The frameworks are in place. Those were already agreed. I think what now they are doing, including with the Department of Human Resource and Management, HRMD, is now putting that together. I know they had even some experts that they had brought on board. And I think the Commission's hope is that this is going to be finalized soonest within this fiscal year, because it's a top-notch intervention. As long as we don't hold each other accountable based on what we've agreed as performance contracts, then it's likely to be business as usual. And you cannot isolate sabotage from non-sabotage because you want to know. So I'm happy that the Office of the President Cabinet through the SPC is already considering that. As a top notch. I think it was the process took longer because of the due diligence kind of issues. But it's exciting, and we hope that that should be finalized by the It end should of be the finalized, because chimene chocho ndi chimene chisapangise kuti, no, it should not matter kuti chipani chimene chikulamula ndi chiti. Good point. That's the whole point, Patrick. The guy has a contract. That's the whole point. That's the whole point. That's the whole point, Patrick. Your last word. Is there hope for this vision? Because 4% achievement completion is very bad and already tikukamba zokuti mmene tikuchitira mu 2030 sitheka, tiziyang'ana 2045. That's dangerous if we start changing the goalposts already. No. I strongly feel, Patrick, that there's hope. Because when you look at where we're coming from to where we seem to be heading, we are coming from a background where we had all these exogenous shocks, COVID and stuff like that, anamondwe ndi zina zoterozo. Panopa sitingafanizire ndi kumwe tikuchoka. Kumene kukupitaku, inde tizikumana ndi anamondwe, komano zatisegula maso kuzindikira kuti anamondwe sazatha, koma tiye tionesese kuti ma sectors amene angatibweresere ndalama akhalepo. Ndi chifukwa chake mukuona ATM ija ndi M ikubwerapo, ndi cholinga choti tilimbikise mtima wonena kuti tipeze ndalama kusiyana ndi kupempha ndi kubwereka. Mukaona zomwe zikuchitika mdziko muno, mwachisanzo taona tasaina ngati ma mining development agreements, zizikupasani chilimbikiso. Mukaona ma train sopano akubwera ndi fuel, kumabwera mpaka kulilongwe kuzapangasa, I think zizikupasani chilimbikiso. Mukaona ma mega farms amene akuoneka, kuma irrigation schemes and stuff like that, ku Shire Valley uku chikuoneka chinthu kuti chani, misewu ikuoneka mu Lilongwe ndi mwina zizikupasani chilimbikiso. Koma nkhani izikhala yofunsana kuti tingazichite bwanji mwansanga, and uwu ndi udindo wina aliyense kumazifunsa kuti kodi ine mbali yanga yoti zinthu zipite pasogolo nditani kumbali yanga? Kulozana zala sikungatithandize, chifukwa amene angalepherewe ife tikuwaloza zala, ovutika ndife ndi ana athu. Ndi aliyense azizifunsa kuti, what can I do to accelerate the efforts? Chabwino, pamene timalizire program iyi ndi pamenepopo. Program yabwino kwambiri, ndikunena ndine chifukwa ndimamvetsera mkati muno, ndikukhulupirira kuti inunso mukhoza kugwirizana nane. Amenewa ndi Dr Thomas Chatakalala Munthali. Nice one. Ndayesesa. Did very well. Yeah, Director General wa National Planning Commission. Dzina langa ndi Patrick Kankwatira. Tiye ndikhale nacho chiyembekezo, ulendowu ngotheka ukafika, koma zitengera ifeyo kuti tikukakha bwanji. Tsiku labwino.